Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws, no yog rau hli ntuj hnub tim 22, kuv Paj Tag Qab Choj Ohio yuav los muab tej xov xwm uas lub ntiaj teb tshwm sim rau koj thiab kuv peb hnov thiab peb pom hauv tej YouTube tej TV lom zem kawg nkaus rau koj thiab kuv peb. Yuav ua li cas tiam no peb thiaj pom qhov cig plaws ntawm ko taw uas tsis nco qab noj mov. Ib tsoom Hmoob, thov caw koj cov nom qub thiab qub tswv los nrog peb mloog tej xwm txheej ntiaj teb no kev sib tham haum xeeb ntawm lub teb chaws Amelikas thiab Iran, Israel, hais yog lub tswv yim yuav ua nyuaj thiab yuav ntse thiab yuav leb kas mus mas tej zaum Iran yuav heev tshaj, tab sis kev ploj thiab kev tuag txuj ci mas Iran yuav poob qab deb. Meskas tsis xav ua kom Iran tuag. Iran cov sawv tawm tsam 32 txhiab tus tsis muaj neeg hais ntiaj teb hais li, 500 txhiab tsis muaj neeg hais li, lawv tias yog kas mus hauv phai nai. Ib tsoom Hmoob, lub sij hawm no Israel thiab Iran thiab Amelikas lawv, Iran hais tias ua ntej Iran yuav tham nrog Meskas mas yuav tsum hais txog lub Hormuz thiab hais txog Lebanon, Hezbollah xwb, thiab hais txog lawv pob nyiaj xwb. Tam sim no lawv tuaj tham mas yog tham txog qhov no xwb, lawv tsis tham txog lwm qhov li. Yog peb yam no, yog yawg hlob Trump Amelikas ua tau ces lawv txawj tham, yog Amelikas yawg hlob Trump ua tsis tau ces lawv yuav tsis txawj tham. Hais li no rau koj niam txiv tom ua, lawv hais li ntawd. Tom qab ntawd yawg hlob Trump kuj ua tau ua thiab. Yawg hlob Trump mas ua tau rau tus uas nim no tais caus thiab tus tsis heev. Yog tus heev lawm ces yawg yeej nyob ib sab nuam yaj ntsia thiab seb yuav zoo li cas. Ib tsoom Hmoob, heev neeg muaj heev neeg tsim, tsis tua kiag lub teb chaws Iran ces ua nws sau kiag tag nrho ces lub teb chaws noj Kaus Lim ces kawg koj quav txias xwb. Lub teb chaws Kaus Lim twb tsis luaj li noj kuas npas na. Tas tseeb lauj, tas tseeb lauj yuav. Amelikas hais rau lub teb chaws Iran tias xav kom Iran yuav tsum tshem cov uranium thiab cov nuclear xwb. Tiam sis Iran tias peb tham no peb tsis tham txog qhov ntawd lawm, peb tham txog nram Hormuz nrad thiab tham txog Hezbollah Lebanon thiab tham txog peb pob nyiaj xwb na. Yog tias nej tham txog tej ntawd peb tsis txawj tham, hais rau koj yawg hlob Trump dhau, tsov tom liab hau ntawm koj, hais li no rau yawg xwb. Peb mam mloog tej xov xwm ntawd ces nyias yuav txhais nyias los ib yam. Yog li nws kuj ua nyuaj kawg nkaus rau Amelikas, Amelikas kuj tes taw ntab tas nrad thiab yog. Tiam sis Amelikas yog zag twg yog tso yawg tus uas tub nplua nuj thiab yawg tus vauv xwb ces cov yawg tsov rog yuav tsis muaj hnub tu, cov yawg nej ntsia cov ntawd lawv mus tham kev lag kev luam. Dhau ib qho ntawm no peb Hmoob tam sim no nej pom yawg huab tais yawg Ntxhw Dau Hau los hais tias Hmoob yuav muaj teb chaws sai sai no nyob California no ob tug me nyuam xiam hlwb es koj puas yuav muaj tau teb chaws mas koj puas muaj txog peb tug lub noob mas? Yawg Siv Yis no nyob puag xaab puag saud xwb, luag twb tsis pub nyob sab hauv, rau qhov qw hauv ces nrov saud ces nyob saud xwb. Es Siv Yis yuav muaj teb chaws peb Hmoob tseem tshuav cov ntse. Luag ua rog nim no ua kiag ya plaws ua kiag ya plaws lawm, tseem yuav tos niam Paj Ntaub yawg ntawd lawv los muab xwb mas tshuav deb. Ob tug no yog ob tug neeg noj nyiaj puas hlwb xwb. Nej tsis ntseeg nej mus nug yawg Ntxhw, yawg tsis muaj ob tug me nyuam noj nyiaj puas hlwb mas. Yawg tau tsev nyob, yawg tau tsev nyob ntawm ob tug me nyuam xwb lauj. Ho Siv Yis tau nyob cov tsev no los yog noj nyiaj puas hlwb thiab xwb ib tsoom. Yog li hnub no koj kuv peb ne cia siab rau Siv Yis thiab yawg Ntxhw nkawd. Tiam sis peb Hmoob tias UN yuav muab ua rog niaj hnub tshuav ciaj thiab tshuav tuag, UN puas muaj teb chaws rau koj mas? UN yuav muaj teb chaws mas yog Hmoob hais xwb. Hmoob ua ntau ces ib hnub ntes ob tug peb tug, 10 hnub ntes 20 30 tus, Hmoob sim xwb mas yog. Tus twg hais rau koj tias Hmoob yog citizen lawv yuav tsis ntes no mas. Dhau qhov ntawm no tam sim no lub koom haum UN tuaj mus sib sab laj pab xoom pab xam. Cov UN hauv muaj ib tug pog hais rau lub teb chaws Israel thiab hais rau cov nom cov tswv tuaj mus pab xoom pab xam rau hauv hais tias lub teb chaws Israel tsis zoo. Muab cov Palestine coj mus kaw rau tod mas cov poj niam hluas thiab cov zoo nkauj mas lawv muab coj mus ua npua thiab de tsho tag nrho li. Tus nom tswv uas es kab laj xav thuj nyob hauv teb chaws Ixayees sawv daws tawm tsam tias qhov no peb tsis lees paub tsis muaj tseeb, koj muab qhov tseeb tseeb qhov twg los? Tiam sis lub ntiaj teb no mas tus twg hais cas hais no, xa xab nas coob ces xa xab nas yeej os. Thaum lawv tuaj ntes cov Ixayees nej pom lawv muab cab hauv mas cab hauv TV tias muab cab ua li npua pem ces kom khoov ces cov tom qab no tshov ntag, cov txiv neej tshov ntag. Tiam sis ntiaj teb tuag tag tsis muaj neeg hais. Ntiaj teb tsis muaj neeg hais txog hais tias nim no Palestine los yog Iran yog tus txhawb nqa ua no. Lub tsam thawj ntawd mas Iran tias Iran tsis kaub kais txog tej npa ham no, qhov ntawd yog lawv xwb. Tiag tiag mas nej tsis paub nej mus noog cov xib hwb qhov av uas tam sim no Lebanon los yog Palestine los mus rau Syria tej av no mas puag tiam thaum ub mas neeg xwb ces neeg Ixayees tsawg ces sib tua ces tsis yeej ces phau vaj tshuav txoj sia tam sim no txeeb mus txeeb los. Nej mus xyuas qhov uas tam sim no Ixayees thiab Lebanon no sib ntaus sib tua no, Ixayees twb thim los lawm tau 20 xyoo, rov ua rog ces rov qab heev li. Yog Ixayees thim hnub twg ces rov qab txum nkaus ces qhov qub kiag, qhov no tsov rog tsis tu li. Yog Lov Ruam mas yus mas nqaij, yog Lov Ruam mas mas nqaij tsuag tsuag kom yus tau lub npe hais tias yus mus sab laj koom haum ntsis xya, yus tus poj president nyob tim Ixayees mas tuav yus tes mas nyiam nrog yus sib tham mas xav kom tau sib deev xwb. Nej mus xyuas qhov ntawd puas muaj mas? Tsis muaj hu rau kuv, kuv mam muab share rau koj na. Yog tus pog ntawd yog ib tug poj president nyob teb chaws Italy. Ces tias niag pog ntawd mas xav thaij duab nrog kuv mas yog cev tes rau kuv ob ceg ntag. Tam tseeb cov txiv neej nyiam nyiam poj niam no laus lawv tseem kov thiab. Yog dhau ib qho ntawm no tam sim no, yog lub teb chaws uas tam sim no nej hais tias yog teb chaws Amelikas nrog Iran nkawd sib tham hais txog nuclear thiab hais txog Hezbollah thiab hais txog Hormuz ntawm no mas ib leeg yuav hais lawm ib yam, ob leeg yuav hais lawm ob yam, hais tsis sib haum li. Yog li cov tsov rog no puas yuav muaj hnub tus? Tsis muaj li. Keeb kwm los mas yog yuav tsum yog hais tias yog li hnub no kuv Iran no muab cov neeg uas nyob rau Syria teb, nyob rau Lebanon teb, Houthi nram Gaza no, kom nej txo riam txo phom tag txhob ua rau Ixayees lawm ces tsum no mas. Cia li yuav kom Ixayees cia li tsum txhob tua lawv mas ntiaj teb no siv tsis tau li. Yeej mus tua tib puas yees yog xa xab nas tau xa xab nas tsis tua mas ruam dhau lawm Ixayees lawm. Tua kom ntsoog kiag kom tas mus li no, Amelikas los tua kom tas mus thiab hos. Yog Lov Ruam ces tsuas tau nyiaj thiab tau lo lus qab qab zib xwb ces suab ntau. Yog nej mam mus xyuas tej xov xwm sib ceg sib cam los ntawm lub teb chaws uas nim no Amelikas, Iran thiab Ixayees. Ixayees ua yog, Ixayees yog Ixayees tsis lam ua li Amelikas ua ces li luag hais tias daim taws tsis taws los tsuav thwj rab taus hle ko ces tsum. Ixayees tsis yog hom ntawd cov yawg lawm. Dhau li qhov ntawm no hnub no kev sib ntaus sib tua ntawm lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraine ib pliag kuv mam los tham rau ntu li. Twb yog hnub no ntuj ntxoov ntawm kuv ua hais no ces zoo li mob ib ce ces tus hnoos rov qab nce tuaj, ces kuv thiaj li tsis los tham hauv no xwb. Ukraine thiab Lav Xias nkawd sib rho siav saum huab cua xwb, nim no tsis yog rho hauv pem teb. Nyob rau sab Lav Xias teb lub xeev Siberia ntawm no, mas nkawd sib ntaus sib tua ntawm no yog sib tua qhov roj thiab sib tua saum nruab cua nyuj ciab thiab npam fa xwb, mas muaj ceem kawg kiag na. Ib pliag no kuv mam rov los muab lawv tham. Es yog koj yuav mloog tej xov xwm los yog tej lus piav pem nyob teb chaws Amelikas no lawv lus teb chaws Ka Mias thiab Ka Moo, ces koj mus mloog lawm qhov ho kuv mas kuv piav kiag qhov kom ua cig plaws cig plaws uas peb tos tos seb peb puas yuav pom. Yog peb lawm ces yog peb tsis muaj hmoo, yog peb pom lawv rho plawv kiag mas peb thiaj ib co neeg muaj hmoo na, ib tsoom phooj ywg Hmoob nej sawv daws. Yog ib qho ntawm no kuv yuav piav txog lub teb chaws Ixayees, yog ib lub teb chaws me me cas mus tsa tau lwm lub teb chaws. Es koj tus npam Hmoob thiab kuv tus npam Hmoob no leej twg yuav tsa heev tsis tshaj pab koob mus rub Suav tuaj tsa twb tsa tsis tau. Thaum ub Vaj Pov nyob mas tsis tsa, tiam sis tom qab no Paj Kaub los ua nom Paj Kaub twb tsa ne. Es niaj hnub no es koj yuav tos niam txiv Vaj Hmoob Paj Ntaub Yawg ntawd los pem ub los tsa xwb mas, o, peb Hmoob cov hais mas hais cov nej cov mus ntseeg txog tej no hais tias nim no luag yog tus neeg kiag, luag xuas tooj xuas hlau ua sib ntaus sib tua hos, es cia li yuav tso hwj huaj na, Hmoob ntse tiag. Yog li lub hnub no lub teb chaws uas Ixayees tsa tau lub teb chaws uas tib tsa teb no los lawm. Lub teb chaws ntawd yog lub teb chaws Xamalis, tab sis lawv muab txa lawv lub tim lub npe hu tias Somaliland. Mas lub teb chaws no nyob ze ze rau cov teb chaws uas niaj hnub los sib ntaus sib tua Iraq tid. Ces lub teb chaws Ixayees mus tsa lawv ua teb chaws, tam sim no lawv tab tom tuaj xyuas lub teb chaws Ixayees. Ixayees yuav mus tsim riam tsim phom tsim muaj tswv tiv thaiv Ixayees mas thiaj yog txiv neej yog. Cia li cov teb chaws tid cia li yuav tsis hais kom Ixayees nyoo los tsis muaj thav lauj. Cov teb chaws koom ntiaj teb tsis tias hnub no Ixayees koj tsum kiag na, tiam sis koj tsis thim tub rog los koj nyob ib ntus tso na. Yuav kom nws thim ho mas tsis hais kom cov tod txhob tua Ixayees lawm. Ub, tsis haum lauj, thov lauj, thov kom ntiaj teb yeej mus sib ntaus sib tua mas kwv tij coob mas yeej xwb xwb thiaj tau. Cov Muslim mas tib co huam nab UN nyob rau hauv xab pas xaj hauv mas tib co uas ntseeg Muslim, cia lawv rho plawv thiab rho siav ho ces yog tag nrho sab teb chaws Arab tid ces muaj tib lub teb chaws Ixayees. Yog koj tsis lawb dab ces koj tsis paub, yog koj lawb dab ces koj mam mus noog cov Hmoob uas ntseeg Vajtswv los yog koj tsis lawb dab koj mam noog cov xib hwb tias puas muaj li yawg Pab Thav Qab Choj uas hais tias tej no yeej muaj ua ntej thiab tsis tau muaj koj tsis tau muaj kuv, twb tsis tau muaj daim Amelikas lawv yeej rho plawv rho siav los lawm. Ib tsoom Hmoob, ntawm no yog kev lag kev luam qaum teb, xeev Minnesota, 817760934. Yog koj tsis muaj laij ib sis lam hu mus rau 817760934, nws mam a thib npais nws tus phab lab xis rau koj. Tus yug mus txog tus los muaj ntau yam nws ua tau rau koj txaus siab. Qab teb xeev California Tuam Txhab txais nyiaj 559260435, yuav txais nyiaj rau koj mus ncig ntuj, yuav txais nyiaj rau koj siv thaum koj tseem ua neej nyob. Hu rau 559260435, peb mam sib ntsib ib ntsis xyoo no. Hais txog Lav Xias thiab Ukraine nkawd cov txuj ci nyuj ciab npam fav, sib ntsib dua.